Populasyon kan mga paniki sa indang natural habitat sa probinsya ng Camarines Norte nanutaran na nagdidikit. Kung taano, aramon ta sa report ni Don Jimenez. Nanutaran subuot ngunya ng pagdikit ng populasyon kan mga paniki sa deklaradong habitat kan mga ini sa probinsya ng Camarines Norte. Sa ngunyan kaya basado sa datos kan Penro, nagaabot na sana sa 6,871 ang mga large flying foxes, fruit bats, as in giant golden crowned fox o paniki sa mga lugar na indineklarang natural habitat kan mga ini. Hababaan na sambitan ng numero kung ikukumparar subuot sa dating datos na nairehistro kan mga otoridad na nagaabot sa 10,000. Tingnan na, banggit natin kung konti na lang yung population at saka yung habitat nila, ginagawa nila yung isa sa part ng kanilang ecotourism, yung flying foxes na yan. At sa part ng ecotourism naman nila ay siyempre kagaya din ng ibang hayop yan, hindi sila basta-basta pwedeng yung disturb baga. Sigun sa Penro apera sa natural predators aron kan mga tao asin dara kulang hayop saro pa sa pigihiling nindang rason sa pagbaba kan numero kan mga paniki ang posibilidad na naina nakakabalik ang mga ini huli sa mga nakaaging raot kan panahon. Mientras tanto sa ngunyan dakol pa man giraray ng mga tao ang pigagadan ang mga paniki huli sa pagtubod na konektado subot ang mga ini sa mararaot na elemento. Kapag sinabing bats, evil spirits, aswang, so siguro po through IEC ng DNR, ma-realize ng mga tao na hindi yun ang conception ng bats. Katakod ka ini naglalao man na sambitan ng opisina na aatamano na ini kan mga tao, urog na ta importante subuot ang papel na ginagampanan sa ecosystem kan mga paniki huli sa pagiging natural pollinators kan mga ini. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.